Haimena ze kelum de lei, I Awang Riame ne namai keriekeu zie 18, tingkum 2024 bamai, hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur bebâm kechâm châm ge security forces sipaime ne tattibe dam mai tingmui, muiding nchat kang 24 lungge, hênamkia sipaime mina hang medaime je nîm de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur bebâm kechâm châm ge security forces sipaime ne tattibe nchat kang 24 dam mai tingmui, muiding hige hênamkia sipai mina hang medaime je nîm ruage ze mina hangkat â mpuimi kau lei ze kacheu de lei. Zaine pa ze National Revolutionary Front of Manipur, NRFM kau lei ze acheu, zaine mina hangchum za Kangleiyol Kanba Lup, KYKL hênamkia sipai kau lei ze kacheu de lei. Zai National Revolutionary Front of Manipur, NRFM benai Kangleiyol Kanba Lup, KYKL ze ngkime gu hênamkia sipaime lei. Zai National Revolutionary Front of Manipur, NRFM ze tattibe tingkum 2011 hechitkeu hezie 11 mai ge pungpat lei ze kacheu de lei. Zaine chipau ting â United Revolutionary Front, URF acheu ze ku de lei. Chipau chang dezaine National Revolutionary Front of Manipur, NRFM ze ntak kai kakdai lei ze kacheu de lei. Zaine chuna nîmnime mina hang medaime bau ze ngkime kiebe bam Imphal area ge kecharangkâng kedung teuruame bau lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu National Capital Delhi ge nzenai keriekeu zie 17 sum mai ge kemo him ze ngau makbe ziegene gari tiebe ziemmename je pungkanruibe himreu, zaine Indira Gandhi International Airport neilimbe tesau bam ge neilimbe ziemmename je pungbe ramme limwang lim tat rabe 170 tat nrui chilak ti ze tew nsau ni lei ze kacheu de lei. Zaine National Capital Delhi ge kahegeibe temperature nzenai keriekeu zie 17 sum mai ge 3.5 degree ngkeu chang lei ze du kacheu de lei. Zaine tingmuî di ze India Meteorological Department, IMDme ne sa ze Bihar, East UP, North MP zaine Delhi ga kemo him bam rei lei ze du kacheu lei. Zaine Indiaram kedei benai Myanmar kedei gu border heram nrai ge ntane pemi pei mak ze tatkan nruibe Free Movement Regime tew ngga ndina Myanmar kedei ge anui Nagame lungme ramme tat nrui ra hangge hereu ra hangge chang dibe ziegene Naga Student Federationme ne Indiaram gu governmentme ne kamkeu gaibe lam ge penui lung ngailakbe sampau chang de lei. Zaine Naga Student Federationme ne sa ze chuna Indiaram gu governmentme ne kamkeu gaibe Myanmar kedeime benai Indiaram kedeime gu heramrai border ge Free Movement Regime ntane pemi pei mak ze tatkan nruibe tew ngga nde ra hangge kamkeu gaibe ze anui Naga mâ peu chî lak lei ze kacheu de lei. Zaine anui haimena chî ra hangge kanangbe Wikipedia ne information pei gaibe chai sui ze kedeirei lui ge anui Naga hezatme bambe total population ze 2.9 million lamui lei, zai chipau ruage Indiaram gene 2.5 million, Nagaland gene 16,000 peirei lamui, Manipur gene 650,000 peirei lamui, Arunachal Pradesh gene 150,000 peirei lamui, Assam gene 4,000 peirei, Meghalaya gene 2,556, Mizoram gene 760, Myanmar kedei gene 300,000 peirei, zaine Naga SAZ gene 120,000 peirei lamui lei ze Wikipedia ne information pei gaibe chai sui ze nangnui haimena chî ra hangge aigene lia gai de lei. Zaine North East State Assam ge Government of Assam gu Chief Secretary hangge IAS officer Ravi Kota je kelang gai lei ze tettibe keriekeu zie 16 dam mai ge sam officialme ne peichang gai de lei. Zaine South India Tamil Nadu State gene mina hang 18 sungkling ge hekatewme ze Sri Lanka kedei gu hedui henei sipaime ne special operation tewbe gene tettibe keriekeu hezie 16 dam mai hegî ge Lankan Waters gene nîm de lei ze kacheu lei. Zaine chige Sri Lanka kedei gu hedui henei sipaime ramme ne special operation tewbe gene South Indian Tamil Nadu State gene sungkling ge hekatewme mina hang 18me je nîmnime benai penui chuakanruibe hedui henei kena ze Talpadu Pier, Sri Lanka kedei Mannar ge teiwang chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge mâkum ne mobile phone gene mei, zaine tablet gene mei ze, me gu mobile internet connection ngga leu se du, TV ge anui mâ mie pie gum ze pie chi le rabe D2M, Direct to Mobile Technology ze teitatew neime hangge pat ku de lei ze kacheu lei. Zaine Department of Science and Technology, DST gu Secretary Abhay Karandikar ne sa ze, TV ge mami pie gum ze mi gu mobile phone ge mobile internet connection ngga leu se du pichi le rabe D2M, Direct to Mobile Technology ze city wise gene teitatew pie gai lu dezaine general publicme hangge du lat kai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei Balochistan ge hênamkia sipaime ramme pebau ze Iran kedeime ne nggi ze penui gu limrobe drone tei lu ze strike tewbe gene henapoine mina hangna chai di, zaine mpuimi mina hangchumme kahezambe lam ge Pakistan kedei gu Ministry of Foreign Affairsme ne penui gu statement gene Iran kedeime je nting ra hangge warning pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Pakistan kedei gu Ministry of Foreign Affairsme ne sa ze Iran kedeime ne Pakistan Balochistan ge gut ze penui gu limrobe tei lu ze Pakistan government pesuitewme ramme dage neu mak ze penui suisuitew ze hênamkia terroristme bau je nggi ze strike tewbe lam ge za mâtewtew se du lunchi lak lei ze kacheu de lei. Zai aizene Pakistan kedeime nai Iran kedeime kakge nguapuina kattewbe ze tewpang rabe mpui de lei ze Iran kedeime je Pakistan kedeime gu Ministry of Foreign Affairsme ne nting ra hangge warning pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine kedeireige ndaikau country zene sipaime ruage peranchi lang meibe, kedeireige sipaime ruage du peranchi langbe country ze railangbe ge United States lei ze kacheu de lei. Zai chigene piekeu dai ze pakenabe ge Russia, pakechumbe ge China. Zai henai kum tingkum 2024 gu Global Firepower Military Strength Ranking chai sui ze pa medaibe ge sipai peranchibe ruage Indiame ne lei ze kacheu de lei. Zaine pa mengeube ge South Korea, zaine chipau changge United Kingdom, Japan, Turkey, Pakistan, zaine Italy lei ze kacheu lei. Zaine Israelme ne Gaza ge hereitewbe ge kecharangkâng teitatew ra hangge chuna lupat kaibe ze penui gu kecharangkâng gene pie gai dezaine billion 55 shekels, zaine USme gu kecharangkâng gene pie gai dezaine billion 15 dollars lupat kai de lei ze Israel kedei gu Finance Minister Bezalel Smotrich ne sa lei. Zaine Israelme ne Gaza ge hereitewbe ge kecharangkâng teitatew ra hangge ze penui gu kecharangkâng 582 billion shekels teitatew to chang gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur Moreh ge nzenai keriekeu zie 17 sum mai ge kakleube kahechibe pedai ze Kukime gu hênamkia sipaime benai security forces sipaime kakge gimi kahekap lam gene sam heki ze nguampau ra hangge Manipur Congress delegationme ne Manipur gu Governor Anusuiya Uikey ze ngau kahedau de lei ze kacheu lei. Aigene namai keriekeu zie 18 tingkum 2024 bamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.